Plastic pollution gi akiba Mioibagi Kidney Liver the plastic yawa thengnare amuktan sizinaraga langthorakpa plastic polamsingna malemda chawa chaithing ama pirakpaga loinana Mioibagi Kidney Liver amadi placenta da plastic makup yawa thengnare haini United Nations Environmental Program gi report amana phongdoragle report asina hai nimit khuding mioibna sinaraga langthorakpa plastic polamsing than yawa truck lising ani rom amorakai oina langthorakpadagi pat turem chung samudagi ronung da tinki Hojikti plastic pollution ki thong asi apun magena chauba problem ama oiragle sahi khuding gi oina plastic amora kaitan million kulum dorom hundor pana paturem de samdu ironung da leibanga makal kya da chauba saithing ama piri hari nga sing adu saru da miyoy haksang da asuki mati khudung thingai ohelagle Malengi tongan tongan mafam da leiba miyoy punam rai ngasai khal kairakpa amadi ecosystem gi phibam soksilakpagi matang khana nainabom plastic pollution gi matang da chu haksina lobol loina hiram asi matang da akhana ba thorang kaya laukhallakpagi tangai phadaba matam lagle hen United Nations Environment Program gi report amana makata na phongdorgle Plastic pollution na pirakliba chaiting matang ni report amana hai sinabal orba langthorakpa plastic ki polamsing na koibagi ising nungsitta sohlakpagi khudam phangle mapum oina langthorakpa tarabsu microplastic haina khangnaba mina uba phangnaba plastic makup olaktuna akoibi ising nungsitta tin ki amsung miyobe haksang manungda changkhraga khudung thingai leina kya pohalagle Organization for Economic Cooperation and Development ki report matungina kumjal ising ani trampanda malem apunmagi oina greenhouse gas thogalakpagi cha 3.4 gi plastic pollution moraga tholakpani malengi mafam punamakta miyamni hiram asigi matana wakal taminabag loinana plastic ki polam sinnabagi sang handaba tarbadi plastic pollution na greenhouse gas thadokpagi sang wangkhalanduna kumjali singani humpu yorokpada miyoiba kangnatana thawai panba punama hingba ngamdabi phibamda lakpa yai ngai haki oiba wakal de yumpham oiraga miyoibana sinnabada khudongchai haibagi damak plastic polam kya paksana sinnaba horaki asa thaudagi horaga thangnabi sing paw plastic bottle da halaga yonba thenaki masigi sum matakta nongmai tangai phana sangdabi adaba polam sing leibada hariba polam sing adu plastic khawda haplaga punari maramano plastic khudong thiba sing asidi ngakthona gudamta plastic sinaba lepana tano upai leite josabi na singsilliba karigino Josabi haibasi magnetic field natraga singsinmai mangam thadokpa posak amani karingo posak amana masada yauriba electrical field adu hongdongjin tawna magnetic field haina akanba mangam asi thadore ngasidigi sahi lisingani sangaronggi mamangda Greece India amasung China da Josabi sinambagi pawdam lei magnetic field haibasi electric ki icel singna semani force velocity amasung electron sing adugi size hariba sing asina magnetic field amagi mong mataw lepi Ferromagnetism, paramagnetism, amsung diamagnetism haiba tamsing asi Josabi mari leinaba wahi ngaktani masadagi magnetic field thadokpa posak singbu ferromagnet magnetic field amana irai laina singsinba ngamba singbu paramagnet amasung magnetic field makal khudingmakpu thakdok ngamba posakna diamagnetic haina khangnei magnetic field amana singsinba ngamdaba posak sing kori ising amasung plastic na singba sing asi non magnetic material singni karigumba posak amagi singsinbagi mangam haibasi temperature pressure amasung thadoliba magnetic field haiba sing asi makha poli temperature gi matungina posak amana singsinbagi chang asi manade matam pumbagi oina singsinba posak makal mari lei posak sing adudi neodymium iron boron samarium cobalt alnico amasung ceramic nataga ferrite haiba sing asini NIBC mapang khwaidagi hena kanba mamal hongba amasung headphone disk drive amadi anauba sanapona singmada paksana sinai samarium cobalt na VCR CD DVD player singi motor masa da sizinai mamal tangi alnico magnet asi school da horse shoe mongda amasung bar magnet oina sanahalle ceramic nataga ferrite asina freeze posai yansinduna thamnaba hook Sowargi Pijang amasung video speaker na singbada sinai